Itu gawat apaan lu? Gawat apaan? No, pada ngamuk no. Segala tentara, terus badak. Ucup! Mana kamu? Suara apa nih, Pak Sabar? Pak Sabar. Dia nyatukan kekuatan itu. Kita caw aja ya. Assalamualaikum, Fatimah. Ayo, Pak Sabar. Pak Sabar, Pak Sabar, Pak Sabar, Assalamualaikum Pak Sabar. Begini Pak Sabar, tolong, tolongin saya Pak Sabar. Iya, tolongin, tapi ada apa? Pokoknya Pak Sabar harus nolongin kita semua ya. Gimana? Dari semalam Pak, kami dikejajar badak sama ular Pak. Badak sama ular? Malahan kita semua dikejar-kejar sama orang gila segala. Iya. Nah lu, Pak Sabar. Aduh. Aduh, beneran tuh. Pak Sabar, itu. Ya, udah cepetan, emang ngomong dong. Apa? Mau jadi panik nih. Bawel banget sih lo. Bikin kue putu lo. Empat di mana tuh? 1, 2, 3, 4. Cukup. Stop. Gue bacain. Alah. Lu bisa baca. Hati-hati, tentara perang yang mengamuk akan memburumu. Hah? Bang Samin, tolongin Bang Samin. Ngapain nolongin lu? Cup! Buset! Waduh, bisa kacau dah nih. Mana yang nama Ucup? Nggak ada. Bohong. Nggak tahu, Bos. Hei, Ucup! Jangan lari kau! Emang enak, Ucup! Insyaallah, si Salim kemana lagi? Saban mau disuruh nggak ada, Saban mau disuruh nggak ada. Gedek banget gue dah. Nah. Astagfirullahaladzim. Ustadz. Apa-apaan sih lo? Itu Ustadz, ada tentara perang mau nembak Ucup. Kacau aja lo, hari gini ada tentara perang segala. Zaman merdeka nih, zaman damai. Hei Ucup, mau lari kemana kau? Ucup. Nggak, itu pistol bener tuh yang dipegang tuh. Mendingan kita ngabur deh, Sony. Pajak, Din, pajak. Dua, tiga, empat. Din, lu turun tuh, dapat buntut ular. Turun. Petir yang ganas akan menyambar Anda. Sambar geledek lu, kayak bener. Kasihan amat lu, Din, disambar petir. Bangun. Waduh, gosong tuh kayaknya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Ustadz. Aduh, tahan dulu, kenapa sih lagi darurat nih, bersihin jalan terus. Pak Ustadz, kenapa harus ditahan-tahan Pak Ustadz? Ayo kan udah biasa kalau ketemu Pak Ustadz begini. Ya Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Kenapa Pak Sabar? Tat. Wah, gawat, Tat. Gawat banget nih. Sama aja juga gawat nih. Gawat. Kok sama-sama gawat sih? Ada apaan sih? Itu gawat apaan lu? Gawat apaan? No, pada ngamuk no. Segala tentara, terus badak. Ucup! Mana kamu? Wah. Suara apa sih Pak Sabar? Pak Sabar. Dia nyatukan kekuatan itu. Kita caw aja ya. Assalamualaikum, Fatimah. Ayo Pak Sabar. Jangan lupa bismillah ya. Dapat tangga. Waduh, lu kudu naik dong. Malu gua kejar-kejar. Baca. Mbak Centong, Centong. Basamin Mbak Centong. Emang dibaca. Ah, tenang aja lu. Waduh. Apaan tuh? Selamat. Anda mendapat rezeki durian montok. Durian. Emet nginep nang di sia. Apaan sih lu gandengan manja bener. Lah emang dia kagak pamit sama lu? Ora pamitan. Masa sih lah kayak kowe bae. Waduh, jangan-jangan dibawa badak lagi ke ujung kulon. Ah, makayu aja kayak gue lah makayu. Pak Ustadz, ada apaan? Ada apaan lu di belakang badak dimakan orang gila terus dimakan sama tentara. Maksud saya ada tentara, ada orang gila. Lari jelap! Pak Ustadz! Gara-gara ya lo. Gimana ceritanya? Ya, lo jangan sembarangan nyumpahin orang. Bisa-bisa begini jadinya nih, runyem nih. Ah, gua ada ide nih. Ucup. Mana tuh si Entong, Ipe, Udin, Memet, sama Siti pada kemana? Hah? Lagi main permainan ular tangga. Main ular tangga? Iya, Pak Ustadz. Terus yang ngejar-ngejar kita itu keluar dari permainan ular tangga. Iya, Pak Ustadz. Semua yang ngejar kita itu bisa hilang kalau ada yang menang. Semua bisa ngilang kalau menang? Iya, Pak Ustadz. Waduh. Aduh. Kan apa gue bilang, aduh. Itu. Gimana nih? Ya gimana Pak Sabar? Ini si Ucup abis ngomong dia ngilang. Aduh, gini aja deh Pak Ustadz. Gimana kalau kita ke permainan ular tangganya si Entong? Iya. Bener, ide yang bagus. Baca. Waduh, jadi pitung, jadi patung. Kan belum ada pemenang, jadi Entong belum bisa bantuin. Waduh, udah lu, main tabrak-tabrak aja lu. Waduh, Min. Kok makin lama makin gawat begini ya? Aku juga bingung. Mana Ucup belum pulang. Itu jadi patung. Monyet jadi memet. Memet jadi monyet. Ya Allah ya Tuhanku, lindungilah ya Allah kami warga sini ya Allah dari segala macam bencana ya Allah. Terutama lindungilah hambamu ya Allah, juga Fatimah ya Allah dari bencana ya Allah. Amin. Pak Ustadz, bagaimana sih kok yang didoain cuma Fatimah doang? Terus ayahnya kapan? Ya Allah, ayah lupa ada Jamila ya Allah, lindungin dia juga ya Allah. Tuh, gua bilang juga apa? Amin ya robbal alamin. Ustaz, yuk lari yuk, lari yuk. Tong. Tong, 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 tong. Dengar Pak Ustadz ya. Lo kudu menang ya, biar kampung kita nggak hancur. Awas lo kalah lo. Iya, Tong. Tong anak emak, lo kudu dapat angka 5 ya, biar kita selamat cepetan. Emak. Aduh, Tong, tolong ya anaknya mamake ya. Masa anaknya mamake jadi monyet kayak aduh. Emang cocok. Makasih, Tong. Tong, dengerin Pak Ustadz ya. Besok-besok nggak usah main ular tangga segala, ya. Daripada kampung kita hancur. Kalau menang, kalau kalah, hongiam. Apa yang ngasih ular tangga siapa? Bilangin Pak Ustadz. Pak Ustadz tampar ntar deh. Hah? Siapa? Siapa? Boleh lah, hah? Gua hajar dia nih, hah? Bukan dia. Siapa? Kita Mas Sabar. Hajar. Ayo. Hajar. Besok kasih itu aja remote ya. Ente ginian. Maaf ya. Iya, bandot juga ente. Apa lu bilang?